Pangtang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. J.I. Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J.I. Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hemprek longle. Hemprek longle. To chari-ikpo. Choro pa. Palong nang ma? Palong nang, palong nang. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Tribal aso akhei pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Tribal aso akhei pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Tribal aso akhei pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Hemprek longle. Itum sangse. Pen kachesong lapusonsi angdeng pale dampo. Karbi Anglong Autonomous Council atum 2027, 2027 aphrang aphrang Council a voter list pen keche kebe amen ingthanthe pulo tangte lapu-ansi chesongpo. Hini atovar Tuliram Ronghang akehai kachari asorkar hini atovar chongvai-iknon. Keche kebe konatso amensi ingthanji ma, isi atovar lo, lapen hini atovar abangke kachesong arat aphansi apran enji ma, la hini pen atovar. La hini angbong kolma chongvai. Amensi kangthanji ma, keche kebe amensi kangthanji ma, ma nelitum apransi ke-enji ma, la hini angbong chongvainon. Lahelo itum kachesong nangji ke. Lasi neli lamthe pi-ong-elo, kadokave tame nanglitum arsikjit pen nangkarjudun thek apot, neli ning aklongsi pen nangtum aphan kardom pajirlo. Kardom. Ruben Phangcho, Rensing Hanse Ronghang. Lapu aphrang kap cek. Kadokave ta BJP side lo dei. BJP side lo. Lapen ako Dhemtaghat, Dhemtaghat lake kong dei. Dei, sati. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. J.I. Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J.I. Kathar pahai nang ma? Kathar ansose pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. Hemprek longle. Rat kedo-an ta Sixth Schedule aron pensi itum adet chari nangji tangho pu abangke rong bethe ta labangke chinilo, arjulonglo. Ko-ansi la keklem-i nangji ma labangke chinine lang tema, seta Sixth Schedule pu abangke chinilo. Aphrang ke nelitum kecheng ako nelitum aphan nangkangnek choi. Neli batai si, neli thanbomlo, batai si ha Hamren gari pen suntuklo. Anke neliphan nangnek choi. Ja ho, Sixth Schedule kevang lelo. Nephan. Alangli te kachelem si ketin. Ilitum nelitum election chepehaipo kechoji pusi kamatha. Netum labang thang kamathathepinlo. Kechoji pu ta mathathelo. Lapen ke netum aphan nangparcho nang pu ta mathathepinlo. Ahok nang, J.I. Kathar pehai nangma, J.I. Kathar perengver nangma puke, neke son ningjeji puke neman nemung ta neman me lagi. Ako nephan jong he nephan perengver nang pu nanglitum pu seta abang arnam kroikre de jong po jo. Lapulo ya lo. Seta lake itum ining kehanglo he, pu achon anarlo, ining kehanglo, rengver asonte pulo, neli kalilo nanglitum anta rengver asonte lake, kadokave ta ning arongpo. Sixth Schedule ke lasi, ajahak atum pulo, ilitum keche atum nangkethan. Dei, nangtum aphan special a-power, mane asale ajakong nangkepi ke lake chokche. Halatum ta constitution pensi ako keputhu. Article 19, 14 along pulo. Article 14 pen 19 along pulo. India amonit ke ninghok le dam seta damlong, lapen cholong, kam ta klemlong, sakori ta klemlong, longle ta cherailong, pusi hadak ketok ke. Autonomous State. Hemprek longle ti. Itum sangse. Hemprek longle ti. Itum sangse. Hemprek longle ti. Itum sangse. J.I. Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. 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 No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long. Long live. Hemprek palong nangma? Palong nang, palong nang. Hemprek palong nangma? Palong nang, palong nang. Hemprek palong nangma? Palong nang, palong nang. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Dak neli Cherok Tong Amei lapen Kangdang Amei ta nelitum patupon longlo. Lasi dak jasemet pet pini abangke don pharo sose arat pini dak nangchepahamphang dunlo, jakong nangpidunlo. Lasi nelitum asong ahin pen sitame ning aklong pensi nelitum chodengponlo. Lasi lang pamar dam lo tangte kedamtang MAC election ahut sitame dak kopine pharo throk sose a-vote pensi dak nelitum un-e chotlo. Lasi laso ateng langdamlo pulo tangte kopine pharo kethom sose chot keme nelitum pangrum theklo pulo tangte Korkanthi homosti along ke haitangsi bikok ateng. Lasi nelitum theklonglo pini ta dak ke don pharo sose arat ke pini vanglo. Laso aphrang ta dak kevangtang don phokep sose kevangtang dolo. Lasi non kevangji tame nelitum kepangrumji aphansi bor-iponji. Lasi laso ateng langdamlo pulo tangte non pini ketheklong ke Nilip asonson, dak Korkanthi asonson, lapen Hamren asonson, Socheng asonson, Lumbajong asonson abangke dolang hai kaprek kaprek ta seta neli ahin pen non kachechar dam pame lahaihui homosti along abangke itum ke haitang asonsi arikok dong asonsi theklonglo. Lasi along kaprek kaprek nelitum ke-un-e aphai do along adim seta nelitum ahin pen non abangke lake ningkan arjon ta nelitum ahin pen ke sangponpelo. Lasi neli abatai te namai ma ningje verti, hala BJP Congress atum ason ningkan arjon ke doklipji. Kopine Kerala arong ason ha longle lo chepatujoi. Mo election apor lo pulo tangte latum ta la Kerala arong ason la arvi nangklote latum ta nangbari ke mati di. Lasi nelitum abang lason kali, nelitum ke ningkan arjon ta longle thaksi doi ha arlo le chepatui kali. Lasi nelitum ke rongso rongpot anta Karbi aso atum, Inglong aso atum amethang ajakong kachiniji aphan abangke nelitum ahin pen abangke lake arnivang nelitum dode sangsi nelitum ahin pen ke lake klempon bongpon abangke. Ko-an ardi thekpon longlo? Nelitum ketheklong ke Karbi Anglong East West atum ke nelitum ke highway ke non ketheklong ke. Lapen NC Hills abang nelitum dambomlo, vote birta enbomlo, hala dak ta la isi hadak ke kachebohong dokok ke di, group ni angbong, la i-group atum abang nelitum longlap di. Hadak ta. Te pini Kangdang Amei la Cherok Tong Amei ke ma pamanpon along bang ko-an abangphu bangphi si chepa-okdun ma nanglitum asong along? So pharo, don pharo isi ra phli. Itum along nangchepa-okdun. Lapen ke-ongnei ke BJP pen. Pini. Ante pi puji nangli ahin pen non hetjong Doctor Himanta Biswa Sarma kevang ladak Karbi Anglong aphan kachingthur amo asai kedengpon aputhak, tovar pen chenglok ason ason scheme kangpupon laso aputhak pini pudunji ma? Lake ne matha hala West Karbi Anglong cheremthlak ke alanglitum chojordetlo mati di. Halaso poisa si dak nang-eron lake. Government pen kevan lake. Ilitum adet si jordetlo mati latum. Tuliram Ronghang, lapen Rupsing Teron, lapen Horen Sing Bey atum le. Ar kaprek a-MLA atum ta lo. Lapen la council kedo-an atum mat lo. Latum chojordetlo. West Karbi Anglong cheremthlak ke. Laso poisa si non nang-eron thu lake. Sir, la adu ehoi aputhak abang nangli pisi pudun itum, la Tuliram Ronghang sir abang pulo, Chief Minister pen chingvai chingsai bomlo. Karbi atum aphan nangpeklang haihe chot anat la lake. Nangthan haihe latum. Lapu lapen election ahut, election paper bin nangpo aphansi klemlo latum he. Kate adu ehoi abang apharman ke thang keklem mon ta. Ke avelo, ilitum le election hai ra klemkle te keklem abang avelo lake. MP election nang. MP election nangtebok bomlo pusi nelitum nike ningthe lake, nelitum haivekpo.